Бірақ ана жақта сізді жасырын камера сүртіп тұр. Соған қарап, ақырын қол бұлғап қойсаңыз болғаны. Мен де клоун болғым келетін. Я Московскую консерваторию закончила. Я в Вене проходила производственную практику. Паганини. Это Паганини. Меня зовут Кішкентай. Ана, мұрын, сізді кімі? Ал, қабыл алыңыз! Хап-хап-хап-хап-хап-хап! Қаншыма мамандыр, қаңғыр. Уайымдамаңыз мамын, бәрі жақсы. Алып шахардағы Кішкентай адамның хикаясы. Режиссер Данияр Саламаттың фильмі. Ел арнада.